Buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi yie daaih ndau naaiv zoux lingh. Ziangh baac duqv laaix duqv deix. Naaiv lingh nqaai haic. Nqaai haic, mv maaih wuom ndau. Ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv nor yie buatc naaic diuc ndie nor, dorh zengv mbuo mienh muoz mangc diuc ndie oc, yiem ndau lingh. Naaiv ih hnoi yie daaih ndau zoux gong nor, maaih norm maaiz, maaiz yie nor. Domh diuc ndie naaiv yie zungv ziux bun mbuo mienh muoz nyanc guonv taux ndau. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo. Đúng rồi, hôm nay mình đi làm ruộng. Ih hnoi yie daaih ndau wuov zoux lingh oc. Mbuo mienh muoz mbuo mangc duqv buatc, mangc duqv zien yie mv zien. Naaiv yie mbuo lingh. Naaiv ndau maaih diuc ndie naaiv yie, xin chào. Maaih diuc ndie naaiv yie oix bun mbuo mienh muoz mbuo mangc diqv dien naaiv mbuo yiem daaih naaiv. Mv diuc ndie naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc aqv. Ồ, thế à, chắc là tại sóng, tại vì bây giờ mình đang ở dưới này mà. Mangc mv nangc zien orqc. Mbuo maaih nongc maiv? Song Phùng ở đâu nhỉ? Song Phùng. Se yietc diuh ndie ninh zorc baengc. Naaiv nziex ndiav ndoqv maaih. Yie mbuo naaiv maaih ndie naaiv henv haic nyei. Yie mbuo diqv dien ndau wuov meih mbuo. Mv diuh naaiv lorqc. Mv diuh ndie naaiv. Diuh ndie se mbuo camv-buonc mbuo nongc ninh nyei ndau wuov, nongc ninh nyei nzungh, nongc ninh nyei nzungh. Gorngv ih hnoi naaiv yie oix bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Yie maaih norm video yie zungv ziux nyaqc, ziux nyaqc guonv ih hnoi daaih taux naaiv lingh naaiv. Lingh ndau ndiav, ndau ndiav maaih nyei, ndau ndiav maaih yietc zungh, ndau maaih yietc zungh. Mv zungh ndie naaiv ninh zoux ndie ninh henv haic nyei. A'ciangv yie nzienx ndau ndiav ndoqv mingh, ninh yiem zuqc ndoqv mingh nor, aengx maiv maaih song, ziux maiv duqv zien. Naaiv yie faaux naaiv yie gaeqv daaih dorh zengv faaux naaiv daaih ziux zien bun mbuo mienh muoz. Ninh nyei guaengv naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv orqc. Naaiv oc. Ninh nyei guaengv bien nyei orqc. Naaiv lorqc. Mbuo mienh muoz mbuo mangc oc, mangc zien oc. Beiv duqv hnangv nor deix ziux daaih zien maiv zien. Naaiv ninh nyei guaengv se hnangv nor deix lorqc. Aengx taux ninh nyei normh. Normh naaiv. Ninh normh se hnangv nor deix lorqc. Ninh nyei guaan se hnangv ndau wuov, wuov diuh nzimh gorngv guaan norm guonv se ninh se yangh yangh nyei. Mbuo pai daaih, mbuo pai daaih mbuo zoux nqaai daaih nor se ninh zoux duqv yietc diuh ndie hotv haic dongh diuh naaiv. Yie zungv maaih yietc norm video yie ziux dongh diuh ndie bun mbuo mienh muoz nyanc oc. Guonv nor se maaih dongh naaic norm ziangh hoc ziux nor maaih zoqc nangc maaih mienh muoz hiuv duqv, zoqc nangc maaih mienh muoz mangc. Ih hnoi naaiv yie ziux daaih weic zuqc mbuo mienh muoz ih hnoi aengx camv deix aqv. Naaiv maaih 2000 lengh dauh mienh muoz nor se ih hnoi yie ziux daaih yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz dongh diuh ndie naaiv. Diuh ndie naaiv se ninh zoux yietc diuh ndie la'sic henv doix taux ninh nyei ndau wuov guaan oc. Mbuo mienh muoz nyei deic-bung mbuo maaih nor mbuo lorz diuh daaih zoux ndie. Naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo zieqv zien deix. Diuh se mbuo Iu-Mienh waac nor yie lorz mv buatc. Gan ndau wuov ganh zeiz zeiz waac hnangv. Heuc ganh zeiz zeiz waac heuc zoux ndau wuov diuh wuov gotv ki guc. Gotv ki guc dongh diuh lorqc. Mbuo nongc camv-buonc mbuo nongc ninh nyei, nongc ninh nyei ndau wuov nor nduaih, wuov nor nzungh wuov, nzungh yiem ga'ndiev guaan wuov, mbuo nongc guaan lorqc, nongc diuh naaiv. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun nor haaix se mbuo se nongc naaiv lorqc. Janx mun nor haaix se mbuo se nongc dongh diuh nongc ninh nyei ndau wuov nor guaan. Aengx caux zengv mbuo ndorpc daaih ninh emx, ninh wuov nor dorngx ga'naaiv mun ninh emx wuov, ninh emx maiv cuotv nziaamv gorngv ninh maeng daaih ninh emx se mbuo zungv nongc mv diuh naaiv. Nongc mv diuh caux zengv mbuo nyei cing-mborqc. Naaiv hnangv da'beiv naaiv mbuo naaiv cing-mborqc naaiv. Naaiv yie dapc zengv hec tongv oc. Yie beiv daaih, da'beiv taux mbuo nyei cing-mborqc lorqc haaix, aengx mbuo nyei ndau wuov mbuoqc-daauh, mbuo nyei mbuoqc-daauh mun, caux zengv mbuo nyei gaih mun, mbuo zungv nongc wuov diuh, dongh mv diuh naaiv, dorh daaih buov wuom daaih hopv naaiv cingx henv dongh diuh naaiv lorqc. Aengx caux zengv mbuo nyei ndau da'beiv mbuo mv buoqv ndau wuov, buoz zaux, buoz kaux naaiv, buoz mborqc naaiv, caux zengv zaux mborqc wuov buov dorngx ninh mun, mbuo zungv dorh diuh daaih ninh zoux ndie la'sic henv oc, mbuo mienh muoz-doic. Yie oix mbuox diqv dien mbuo mienh muoz-doic. Caux zengv ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei piem, mbuo nyei piem, piem mun fai piem emx wuov, ninh piem zuqc heng nyei nor se mbuo nongc mv diuh nor zungv zoux yietc diuh ndie la'sic henv. Aengx caux zengv maaih yietc diuh nor mbuo doix taux mbuo ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo mienh sieqv mienh, mienh sieqv mienh nor, maaih taux ziangh hoc ndau wuov mbuo maaih gu'nguaaz mbuo yungz liuz gu'nguaaz ninh a'loc cuotv nziaamv wuov, camv guaan a'loc cuotv nziaamv wuov, mbuo dorh mv diuh daaih, dorh mv diuh daaih mbuo buov wuom daaih hopv ninh zungv la'sic henv. Aengx caux zengv yietc diuh nor dongh mv diuh naaiv ninh zoux ndie se ndau wuov mbuo mingh lamc mingh gorngv bungx nqaiv ngaengc nyei wuov, bungx nqaiv ngaengc nyei se mbuo zungv gaeqv diuh daaih buov wuom hopv se ninh zoux duqv yietc diuh ndie. Aengx gorngv taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo nongc daaih zoux ndau wuov ndie mbuo dorh daaih nzaaux fai dorh daaih biou ga'nyiec nyei nor se doix taux haaix dauh mbuo zuqc nangh ngaatc, mbuo zuqc nangh ngaatc fai mbuo zuqc butv peux, buoz zaux gorngv zunv mbuo nyei ndopv butv peux haaix se mbuo dorh diuh daaih, mbuo zungv zoux yietc diuh la'sic henv. Aengx caux zengv ndau mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo jangx zueih lorqc haaix, jangx zueih lorqc haaix mbuo zungv dorh naaiv daaih, ninh naaiv zoux ndie la'sic henv. Naaiv ih hnoi yie oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo liemh zeih, mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie naaiv. Diuh ndie naaiv se ninh zoux duqv camv nyungc ndie la'sic henv. Oix gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh zeih mbuo hiuv duqv. Naaiv se gorngv diqv dien dongh diuh heuc zoux ndau wuov diuh gotv ki guc nor wuov. Gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Hitv naaiv se zungv taux ziangh hoc zoux gong aqv. Naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc diqv dien mbuo naaiv deic-bung oc. Lungh zingh dorng, zingh dorng duih mbiungc aqv. Hitv yie nziec ndorm mingh, niuv zunv maaiz aengx zoux dangh se nzuonx mingh hitv lungh aan. Naaiv ih hnoi yie daaih naaiv lorqc, zoux naaiv lingh. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Mv deix i jiex hnoi naaiv Mv nangc maaih ziangh hoc zoux aqv. Mv nangc maaih ziangh hoc ziux video nor se mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. Naaiv hitv nor yie zingh dorng zoux naaiv lingh daaih taux ziangh hoc capv lingh aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic.